vieillesse et alcool et chant de silence et tempête semblable au rien, au néant et la mort, tempête pour personne comme lecteur du poème qui n'invoque ta figure. Dis-moi, aimé, c'est quoi la nuit ou la mort des couleurs dit que rien n'existe? Dis-moi, c'est quoi la nuit des couleurs d'insectes qui brillent comme l'inexistence, semblable à cette page où j'écris, couverte d'insectes, cannelle mange. C'est comme de voir à travers d'un oiseau écrit la pluie céleste de la chanson. Comme si des jours, face au soleil, tremblassent les oiseaux et crient, et dans la gorge, comme celui qui crache, se défasse la chanson. La solitude est une princesse tombée qui se traîne par terre, un haillon au pied du verset. Au bord du palace où les vers soupirent par une nouvelle possibilité de ne pas être vous. Ô femme que l'acte approche, jamais tu pourras pénétrer seul les poèmes des signes. Les pourtours où le lac se trouve. L'araignée tombe vaincue sur les papiers et le rossignol échappe du bois en flamme. Il n'y a rien sur les papiers phénix. C'est le silence qui se déverse comme une larme sur les papiers. Au poème meurt ma main qui les traverse entier. Rose homosexuelle née du néant et qui se déverse en elle comme un pu, appelé vie, arbre que je vois dans l'ombre dessinée comme une silhouette du poème, rose des ténèbres, pour attendre la chanson ou pour la rendre pleure, papillon aveuglé. Je ne sais si par lumière ou par pluie, papillon qui, à travers la pluie, brûle comme un soleil dans ma main. Tombent les oiseaux sur la page, avant le silence du matin, avant le silence dans la bouche de Léviathan, qui dévore Jonas, comme l'ourlement carnassier avec qui meurent les poèmes qui après vont siffler tes dents. Les spasmes de ne rien dire à l'oreille de l'ombre, à l'oreille du cygne qui traverse la page comme la mer, berceau du diable. Les lions fleuris dans le néant, unique véritable unicorne, unique rose sur ma tête chauve, où fait son nid l'hibou, chantant non plus pour l'homme, et c'est comme si une femme soudain dans la rue regarde en arrière et l'extase et l'émerveillement du poème. Ô vie, dis-moi, toi, celle qui n'a pas de mots,
Dis-moi, quel sentier il y a pour conduire à l'excrément, où le sperme ne soit les larmes qui mènent aveugle au sentier de l'excrément, ô Belzébuth. Je suis ici le cadeau pour les mouches, mais voici ma vie tout entière offerte aux souvenirs. Il n'y a rien dans la maison du lac, et une vieille pisse où meurt le soleil, des canards crient signifiant ma chute, un cadavre qui peut-être soit des personnes fleuries signifiant ma chute, près du lac où meurt le soleil, rose encerclé par les sommes, œillets qui tremblent dans ma main, poissons qui meurent dans la mer, dans l'heure tiède où les pêcheurs sortent prendre des excréments. Viens, enfant, viens, j'ai détruit les palaces, il n'y a des rats qui mordent furibonds tes pieds, il n'y a des rats ni d'homme, bien enfant, bien au palace abandonné.